Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam pemirsa. Universitas Tadulako Untat Palu, Sulawesi Tengah kembali menggelar wisudawan dan wisudawati yang ke-111 Kamis 17 Maret 2023. Muhammad Gustiar, Sarjana Hukum. Muhammad Suryal, Sarjana Hukum. Bella Justisia Dewi, Sarjana Hukum. Muhammad Nur Izu, Sarjana Hukum. Salviana Dewi, Sarjana Hukum. Kiki Putri Aprila Alim, Sarjana Hukum. Muhammad Ronald Wahyudi Abbas, Sarjana Hukum. Iwayan Firgiawan, Sarjana Hukum. Jihan, Sarjana Hukum. Muhammad Ardam, Sarjana Hukum. Daniel Mikael Roro, Sarjana Hukum. Kusnadi Setiawat, Sarjana Hukum. Muhammad Asri, Sarjana Hukum. Natasha Ramadhani, Sarjana Hukum. Geovanda Tapehe, Sarjana Hukum. Andika Pratama, Sarjana Hukum. Muhammad Fahri, Sarjana Hukum. Rahmat Halim, Sarjana Hukum. Lioni Hardianti, Sarjana Hukum. Ilham Nur Putra Sandegi, Sarjana Hukum. Dewan Penyantun wisuda lulusan rapat senat Frisiando Evanli Nathanael Kolibu, Sarjana Hukum. Al Ansari Aminuddin, Sarjana Hukum. Fikri Haikal Daud, Sarjana Hukum. Mega Ananda Putri Sandagang, Sarjana Hukum. Saranti Bura, Sarjana Hukum. Reski Ainun Mutmainah, Sarjana Hukum. Ari Ramadan Darul, Sarjana Hukum. Muhammad Syukran Lataha, Sarjana Hukum. Hermansyah, Sarjana Hukum. Niputu Evi Ariningsi, Sarjana Hukum. Fiska Garsha Tamapalar, Sarjana Hukum. Salvi, Sarjana Hukum. Afan Wiradharma, Sarjana Hukum. Ferial Kanaa, Sarjana Hukum. Yahya Priyanto, Sarjana Hukum. Abar Jan Sanjaya, Sarjana Hukum. Ferdiansyah Muhammad Akbar Ferdi, Sarjana Hukum. Preski Yulia Rizka Agut, Sarjana Hukum. Irfawan, Sarjana Hukum. Andri Setiawan, Sarjana Hukum. Muhammad Muhtar, Sarjana Hukum. Debi Yunita, Sarjana Hukum. Zulaidi, Sarjana Hukum. Christine Nasrani Nehom, Sarjana Hukum. Mega Kristiana Ponto, Sarjana Hukum. Manik Kusumardian, Sarjana Hukum. Muhammad Effendi Abaja, Sarjana Hukum. Patria Reynaldi Sumanti, Sarjana Hukum. Agnes Indrawati, Sarjana Hukum. Supaldi, Sarjana Hukum. Sri Wahyuni, Sarjana Hukum. Altimon Mustafa, Sarjana Hukum. Muhammad Reza, Sarjana Hukum. Iren Aryani Mangkawas, Sarjana Hukum. Nijoman Aprilia, Sarjana Hukum. Oval Pratama, Sarjana Hukum. Sisilia Dianti, Sarjana Hukum. Anggas Tripana Anggara, Sarjana Hukum. Arif Kaluku, Sarjana Hukum. Muhammad Satria Santika Erdaud, Sarjana Hukum. Nur Halisa, Sarjana Hukum. Suwandi, Sarjana Hukum. Nanang, Sarjana Hukum. Sulfahmi, Sarjana Hukum. Nusra, Sarjana Hukum. Tauhid, Sarjana Hukum.